Mình đang nâng cam vị thi NPRP tập bọn sở tập bọn chuyên cho rung nâng nông cam vị thi bị phía xa xa đây ông Pi dụng tình yêu ca dụng tình yêu lo mơ để xa đây ông Pi tập thiêm nâng nông sức mấy ca prạc tùa ca xiết từ đôi chì ca bị phía xa nâng nông on thoại chiết thì bị xa dương đau từ lơ cái phía xa sụp tố sản lý sát ổn trạng chiếc rồi bỏ ổn ca sạp chế chiếc đây là một cái ca phá của các thiết lực tìm một phần môi và những hạt tập hợp mà phần của môi nâng đây là một phần tư nơi khai đọc môi cho năm phần môi nâng là phần tư ổn lệ chân sẽ liên lạc nó là ca này sử mà cung mà đại các con phòng chiếc và đại chi sử mà chiếc rồi bỏ cả sử cô sử mà cung cả sử cô ở dĩ đồng bây áp hình vật đòi chơi được thiếp hàng cắt thả áp phá và dương ban rịp chọn và nơi cam vị thi xa trong nị láng nông cu non đầm bay tìm muối lực cầm cu ca cho đồng pi vay để chi pan nhà ham nông chi vo rồi bọc cả co và bọc ru sa còn co sầm rạp do đạn do từ vị xa nông nông co 26 và tỷ pi đã to lên bao nhiêu hàng xe từ cầu bao nhiêu hàng chôn cũng khăn khăn được không bật tê cam bật chia được không nằm bón đã to còn nâng cao phải pro cao xe hay còn nâng cầm nót nơi chỉ ăn sát rồi chỉ cùn nhiều bãi nhưng chúng nó chỉ cam phía cũng khăn cũng khăn sầm rạp nằm nào là thao bãi làm bay châu rùm được không sản xuất lực tìm một cây của mối nâng hai dương nằm bưng ra ba nơi cao phải to vì là thao bị ba lời ăn sát đây dương ban có chun sầm rạp สำหรับสำหรับการเสียดสีของเป็นมวยหนึ่งบ่าเจ้าเลียดเงินทองคำนี้มุ่งเงินเยื่อจับดามนาคาในการเป็นเพียรสามวันยืนอันยานเอาพิมพ์มาส่งกลุ่มเชิญในเลขโจรมีผลอ๋อบ่าเงินเชิญรูปเลี้ยงในปริจีนในจักรคำพูดีบ่า บางสมัยห้องសូមអរគុណសូមជម្រួលអីយ៉ាបតបាទអញ្ចឹងជាកិច្ចបន្តខ្ញុំបាទសូមចែករំលែកនៅកម្មវិធីសម្រាប់ប្រជុំនៅព្រឹកនេះបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីទី1យើងនឹងចាប់ដើមពីការពិភាក្សាណាអំពីនឹងមហាជួនណាអំពីគោលបំណងរបស់យើងសម្រាប់កិច្ចពិភាក្សានេះព្រឹកនេះបាទហើយតមកនឹងមានមតិស្វាគមន៍មកពីលោកប៉ាន់សុភិបបាទជាអ្នកប្រតិបត្តិសមាគមបណ្ដាញអ្នកស្គាល់ធម្មជាតិដែលហៅថា FNN បាទហើយបន្តមកទៀតនឹងមានមតិបាទកម្មវិធីពីលោកស្រីខួនសៃជាប្រធានក្រុមប្រឹក្សាវិបាលនៃសមាគមបណ្ដាញអ្នកស្គាល់ធម្មជាតិបាទយើងអាចអ្នកចូលរួមទាំងអស់យើងអាចណែនាំខ្លួននឹងតែកមកហើយបន្តមកយើងនឹងធ្វើប្រជុំគ្នា បាទហើយយើងនឹងមានបទបង្ហាញអំពីកិច្ចប្រជុំអំពីសន្និសីទលើកទី26នឹងកសិករជាលក្ខណៈគ្រួសារដែលជាបទបង្ហាញរបស់លោកស្រីប៉ូលីនបាហ្វ្លេគាត់ជា
តស៊ូប្រយុទ្ធនៅក្នុងការប្រែប្រួលអាកាសធាតុនេះអញ្ចឹងក្នុងវិស័យកសិកម្មយើងឃើញថាពិតជាមានសារៈសំខាន់សម្រាប់ចូលរួមចំណែកក្នុងការអភិវឌ្ឍទៅដល់ការអភិវឌ្ឍជាតិរបស់យើងទោះបីជារាជរដ្ឋាភិបាលក៏នៅតែឲ្យតម្លៃខ្ពស់ទៅលើវិស័យកសិកម្មដែលចូលរួមចំណែកទ្រទ្រង់ទៅដល់ការអភិវឌ្ឍជាតិទាំងស្រុង ជាចំណែកដ៏ធំនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍជាតិរបស់យើងបាទហើយយើងដឹងថាកសិករគឺជាតួអង្គដ៏សំខាន់នៅក្នុងការសម្រេចបាននៅកំណើនសេដ្ឋកិច្ចតាមរយៈសេដ្ឋកិច្ចរបស់ជាតិក៏ដូចជាសង្គមគ្រួសារតាមរយៈការអភិវឌ្ឍវិស័យកសិកម្មប៉ុន្តែអ្វីដែលជាកត្តាប្រឈមបំផុតរបស់កសិករគឺបញ្ហាការប្រែប្រួលអាកាសធាតុ និងការប្រែប្រួលនៅនានាការសេដ្ឋកិច្ចក៏ដូចជាទីផ្សារពិភពលោកពិសេសគឺតម្រូវការរបស់ពិភពលោកចំពោះស្បៀងអាហារហើយដែលប្រឈមបំផុតជាមួយនឹងការប្រែប្រួលអាកាសធាតុនេះហើយគឺជាចំណុចសំខាន់ដែលយើងចង់វិភាគសារនៅក្នុងថ្ងៃនេះហើយថ្ងៃនេះដែរគឺខ្ញុំក៏ឆ្លៀតសូមជ្រាបក្នុងឱកាសនេះសូមធ្វើការកោតសរសើរក៏ដូចជាថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះ អ្នករៀបចំកម្មវិធីរបស់យើងហើយក៏ដូចជាអ្នកឧបត្ថម្ភកម្មវិធីនេះបាទនៅក្នុងកម្មវិធីនេះបាទមានសមាគមកសិករអាស៊ីដែលបានតាមរយៈជំនួយពីសហគមន៍អឺរ៉ុបក៏ដូចជាអង្គការសហជីវជាតិគឺតកតងនឹងយុទ្ធនាការយើងកំពុងខ្លំមើលបាទអញ្ចឹងនៅទីនេះយើងឃើញមានរូបភ្នែកមួយដែលបើសិនជាយើងមើលនៅខាងក្រោយលោកនឿនខាងក្រោយលោកឯនោះមានរូបភ្នែកមួយដ៏ធំបាទហើយយើងមានដាក់ថាយុទ្ធនាការកំពុងខ្លំមើលនេះគឺជា សារដ៏សំខាន់បំផុតដែលយើងជាកសិករយើងជាសង្គមស៊ីវិលក៏ដូចជាវិស័យឯកជនក៏ដូចជារដ្ឋាភិបាលទាំងមូលរួមគ្នាឃ្លាំមើលទាំងអស់គ្នាថាតើវិស័យកសិកម្មយើងកំពុងតែស្ថិតនៅចំណុចណាយើងកំពុងតែធ្វើអ្វីហើយយើងត្រូវការអ្វីជាបន្តទៀតដើម្បីប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងការប្រែប្រួលអាកាសធាតុក៏ដូចជាការបន្សាំអាកាសធាតុ សម្រាប់ឲ្យកសិករយើងមានលទ្ធភាពក្នុងការអភិវឌ្ឍខ្លួនសង្គមគ្រួសារនិងចូលរួមនៅចំណែកនៅការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចយើងមើលឃើញចំណុចសំខាន់ដែលយើងកន្លងមកនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍនេះគឺកសិករតាមរយៈការជួយអភិវឌ្ឍនៅសមត្ថភាពធនធានមនុស្សក៏ដូចជាធនធានហិរញ្ញវត្ថុតាមរយៈដៃគូអភិវឌ្ឍនានាពិសេសគឺអង្គការសង្គម ស៊ីវិលដែលទទួលបានជំនួយពីម្ចាស់ជំនួយផ្សេងៗយើងតែងតែមានការខិតខំប្រឹងប្រែងកសាងនៅសមត្ថភាពរបស់កសិករយើងទាំងសមត្ថភាពនៃការផលិតសមត្ថភាពនៃការកែច្នៃសមត្ថភាពនៃការភ្ជាប់ទៅនឹងការទទួលបាននៅទីផ្សារនិងហិរញ្ញវត្ថុផ្សេងៗនៅអភិវឌ្ឍន៍តែរឿងសំខាន់មួយនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍសមត្ថភាពនេះគឺការអភិវឌ្ឍសមត្ថភាពរបស់កសិករក្នុងការទប់ទល់ នឹងការបន្សាំទៅនឹងការប្រែប្រួលអាកាសធាតុដូច្នេះហើយនេះជាការងារសកលមិនមែនតែកម្បូជាយើងទេដែលត្រូវការពិភាក្សារឿងនេះដូច្នេះជាការងារសកលដូច្នេះហើយទើបតែដូចលើកលឿនបានលើកពីខាងដើមថាយើងនឹងមាន COP 26 បាទគឺ COP ទី 26 បានន័យថាកម្មវិធីប្រែប្រួលអាកាសធាតុការវិភាក្សាទៅលើកិច្ច យុទ្ធនាការប្រឆាំងទៅនឹងការប្រែប្រួលអាកាសធាតុលើកទី 26 ដែលនឹងរៀបចំនៅក្នុងខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 2023 ទៅមុខនេះនៅចក្រភពអង់គ្លេសបាទនោះគឺថាហេតុអីបានគេរៀបឲ្យមានចំណុចកិច្ចវិភាសានេះឡើងព្រោះថានិន្នាការប្រែប្រួលអាកាសធាតុជាសកលនេះគឺកំពុងតែគំរាមកំហែងខ្លាំងទៅដល់បញ្ហាសន្តិសុខស្បៀងសុខភាពស្បៀងនិងអធិបតេយ្យស្បៀងរបស់យើងនៅទូទាំងពិភពលោកដូច្នេះហើយទើបមានការ ធ្វើជាយុទ្ធនាការយើងកំពុងក្រុមមើលនេះឡើងហើយយើងទាំងអស់គ្នានៅកម្ពុជាក៏ដូចទាំងអង្គការកសិករសង្គមស៊ីវិលនិងវិស័យសាធារណៈក៏ដូចជាវិស័យឯកជនកំពុងតែរួមដៃគ្នាដើម្បីចូលរួមចំណែកក្នុងការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងជំរុញនៅសកម្មភាពយុទ្ធនាការយើងកំពុងក្រុមមើលនេះឡើងដូច្នេះហើយអ្វីដែលសំខាន់ខ្ញុំគ្រាន់តែចង់ចែករំលែកថា ការងារសំខាន់គឺការអភិវឌ្ឍនៅធនធានមនុស្សមុនអ្វីទាំងអស់គឺការអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សយើងជាស្ដេច
dương mình ai chơi bàn thế rùm tiếng ca tụt tụt đằng ca prai pru và đôi chì ca bọn xuông từ ca sĩ chì đám rồi sân bài dương ọt thôn khiên lúc ọt miên chùm này đang ọt miên bọt đi sao nơi con ông ca tụt cắt nơi con ông ca bọn xuông từ bà con tay ôi ưu tì hoa mùi dàng sầm mánh tha rồi sân bài dương phong tiền mùi hói rồi sân bài dương nơi con ông rồi đời bờ xa chân dương đạch khát trời tay tiền dương trời tay miên làm bồn bà ở đồng bộ dương pê liêng mà dương mình đăng cho đọc trong nà thì dương ngọn miền ấy bằng đi đôi chân này chùm này đăng ti mua gì rồi bà dương cứ đăng bây tục tôi là ngà ca sĩ thiết cứ dương trời tay pra thương mấy tiền dương đạt đồng bộ đăng bây ạch cho đọc bà đăng bây cho đọc liêng đăng bây cho đọc đại bà xin ní hãy cứ cho nà ở quay đẹp cát lăng chưa đồng bộ nó cứ chùm này đăng này chung thêm một bà sân bà đây dương nơi đồng bọn tình lê dương rô nơi đồng bọn tình lê dương cư miên bọt về sau miên chụp này đăng trong ca dù đăng ẩm pi phòl bạc bọt ẩm pi ạ ca giả thiết của đôi chìa bạc giả ca nơi chung bên nhật nông đồng bọn tình lê hơi bởi dương rô nơi đồng bọn nông của dương sphai nhu lòng pi thôn thiên chụp này đăng tẹo tông ca bằng xuông tên nông rô ca rô nơi đồng bọn nông lạ nâng lạ chỉ đàm mà nơi chả năng dương mình ai đi vào bán tay con thay chi ưu tiêu học lấy đầm bệ gì nghỉ du lịch được cho nét khi ông xôm bằng chóp nơi ở một tết phát cung bọc nhóm tay bằng nét hai cổ xôm của rung chun po từ đó cách đi phía xa rồi bỏ dương được nông dốt tình yêu ca dương ngọc bụng lòng bởi nít xôm hay bán rộp hộp tại chục chế chiếc lại cá nâng bán phát bởi dõi tràn từ đó xong cùng chiếc rồi bỏ dương cái đồ chi phí phục lộng xôm ọc khôn và xôm khôn chung po. Bà tôm rút lại tệ và cung và miền anh thân ấy bài chỉ bắt to xong rồi mình chơi nhà luật sư khuôn xây và chỉ đầu tiên cũng là sao bị bán lấy mà cũng mình lại cả con phòng chiến rồi mình chơi nhà miền xa xong này xong lại đôi chỉ bà cam thì bao nhiêu mà xong rồi chơi chà ông quân kêu của nhóm mặt hiền ba quy tổ ấy mình đặt sĩ ba đông của man đo ấy trong xong ở ba quy tổ thế chà những nhóm khuôn xây chia về thiên bản đàn cả sự con nâng thòm chiết xôm nâng chuẩn bị tua lốp lực sấy nè niên cả nhà tiếng ơ đàn miên vợ tiền miên cho ruộm nông cam vị thí nghe bên nè nâng xôm khai nhầm nọ côn giang chia trâu bằng phật cho pua lốp lực sấy đã chấm nai về với lía đàn miên đầm lại một cho ruộm nông cam vị thí dương cầm phong phàm mơ niệm trực nè lúc trai chỉ tiếc một chút, chỉ cô bầm non để cầm vị thế, lục chúa cột ban ở biên tây xa, chào nói, tay nóng khí nhom cò tròn để chuẩn bị, phải chẹt lạc lá thang, cầm vị thế này ca, dương cầm phong phàm mơ cứ miên cô bầm non trong lớp cột chúa, này ca vô vì vậy đại chia chấm này rồi bóc rô xa cả có đại cầm phong chụp cái tia nên lâu phục hành đầy dương này cặp bật cứ miên riêng ra đại dương quan chụp tai thay nít tôm lơ tai pi chấm nót tai riêng rồi bóc cả sĩ có không phải gì chia chấm nát và róm nít thay nít mũi chấm nót đại cua xa cả sĩ co nâng giả công mô lực hán phòng phong tối cứ và giúp và trang nâng a prai prua là cả sự thiệt cả sự co có ai chú rùm chân này cắt và thói ca cầm ca bầm rai bầm rùa là cả sự thiệt chỉ mùi nâng ca ảnh vọt và cóp đôi nì rôn rạp thiếp đài đòi chui đam đam chơi lang vĩnh nâng chui tục sắt ca cặp bầm phanh trái chơi chị đàm chị nói tí pi bạch chở bòn chạch nánh thả cung cạ sĩ co cầm bông sầm rọp luôn tư nâng ca bầm rai bầm rùa là ca sĩ thiết đôi chị miên ca triêm tục chị môn ní chia sẽ cam phiếp chạy sánh rồi bò cạ sĩ co nơi mùa tháng tam đầm bòn ni mùi đã cầm bông thử cứ triêm tục chị môn nơi bê đai bà nhà mình tuần một đòn đôi chỉ cả chơi rơi nâng tốc đạp bút đầm nắm group rộp hết đài thôn trọng nâng ca bầm rai bầm rùa là ca sự thiệt ca phá lật ca cái chân này lê phá lật tập hò đài đâm đài quát phá lật bán
tục xâm rạp hộp nâng ách lúc mong càn trạng trầm nâu không có xa có đôi chiên đôi không có không chị đàm. Rùa chỉ rương xâm khăn bóng thốt rồi bọc cả sĩ cỏ. Miên bịa mùi, miên bịa mùi khía đá ta. Miên cả sĩ cỏ cứ miên sẽ biên à hà. Rùa cả sĩ cỏ chỉ nhẹ phần lật. Biên xâm rạp trô trông một nụ lơ phục hành đi chẳng hồn. ខ្ញុំអត់ខ្ញុំតែខ្ញុំសូមខ្លៃបីដែលខ្ញុំមានចំណាប់អារម្មណ៍នាពេលនេះគឺខ្ញុំសូមមានត្រួតពិនិត្យត្រួតត្រាកណ្ដឹងដោយទុកឱកាសឲ្យកម្មវិធីយើងបានជជែកពិភាក្សាគ្នាលម្អិតនៅក្នុងកម្មវិធីធំតែម្ដង នេះជាទ្រួតទ្រោះគឺខ្ញុំសូមមានប៉ុណ្ណឹងហើយព័ត៌មានសំខាន់សំខាន់ទៀតយើងទាំងអស់គ្នានឹងរងចាំតាមតាមបន្តជាចុងក្រោយគឺខ្ញុំសូមគោរពជូនពរទៅដល់អស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ដែលមានវត្តមានចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនេះឲ្យជួបប្រទះតែសុខសុវត្ថិភាពគ្រប់ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈនិងបដិភិនៈកុំបីគ្លៀងគ្លាយឡើយ នឹងខ្ញុំបើកកម្មវិធីចាប់ពីពេលនេះតទៅចាសសូមអរគុណបាទសូមគោរពថ្លែងអំណរគុណណាដល់ស្រីហ៊ុនសៃជាប្រធានក្រុមប្រឹក្សាវិទ្យាល័យស្មារតីគុណណៃកសិកម្មធម្មជាតិមានប្រសាបើកកម្មវិធីដ៏មានអត្ថន័យដល់កម្មវិធីរបស់យើងទាំងមូលបាទអញ្ចឹងសូមគោរពជូនពរស្រីជួបប្រទះតែពពកបុណ្យការគឺយុវនៈសុខៈ អ្នកមិនដឹកឡើយបាទសូមជិះផុតពីកូវីដទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងជាបន្តសូមអញ្ជើញអ្នកចូលរួមទាំងអស់បាទយើងអាចណាស់ថតរូបជុំគ្នាបន្តិចសិនហ្នឹងហើយបាទអញ្ចឹងសូមអនុញ្ញាតបើកវីដេអូទាំងអស់ហើយយើងអាចថតរូបជុំគ្នាបាទក្រុមការងារសូមជួយ Okay, ni slide ti 1 để ta dùng mình nè cho room đó 37 nè nó. Ba nó thọt room 1 sân phải. Liang hôi vâng nó ngay slide ti 1 thọt hay mình có slide ti 2. Lục phụ mau sớm xong ba group phóng lục phụ. Ba sponsor chuyên nè thọt nè bong chị. Na na. Ba sớm xong ba xong ñom rop 1 2 3 ñom tụng ọt kia. Ờ 1 2 3. 1 2 3 okay. Ơn xong tới slide ti 2. បាទសូមបើករូបទាំងអស់គ្នាមកសូមថតរូបទុកជាអនុស្សាវរីយ៍មួយបាទបាទអេស៊ីភ្នៅអត់តាន់បើកទេកំពុងឆ្នាំជឹមសុគីអូខេមីងគីមៀបសួរមីងបុកយសូមបើករូបថតរូបរូបមកដើម្បីយើងថតរូបគួកមករាយេនៅសំខាន់បុគ្គលិកពីរនេះអត់បើកដែរហើយសូមអញ្ជើញបួនអ្នកទៀតខាងអេស៊ីភ្នៅណា ឯស៊ីភ្នៅអត់តាន់បើកពួកកយអត់តាន់បើកគួកហើយនឹងមករាអត់តាន់បើកសូមបើកវីដេអូតិចមកថតឲ្យមិនតិចទេតែមិនខ្វិចទេអត់អីទេបងឯស៊ីភ្នៅដល់សារតែមិចចូលជាមួយនឹងលីអ៊ីខាងខ្ញុំបាទអូខេអញ្ចឹងអត់អីទេហ្នឹងហើយបើចប់ហ្នឹងអញ្ចឹងសូមមកខាងយើងបាទសូមមកខាងយ៉ារ៉ាដឺអរគុណអមចិត្តតិចមកឃើញបានបួនអញ្ចឹងចាប់ដើមណាសូមញញឹម 2 ថ្ងៃបាទអរគុណច្រើនចំពោះការថតរូបជុំគ្នាខ្ញុំនឹងបកគលតួនាទីឲ្យទៅលោកសំរិទ្ធអ្នកសម្របរួមវិញសូមអញ្ជើញបាទអរគុណច្រើនហើយអញ្ចឹងដោយសារយើងប្រហែលជាយើងខ្លះក៏ស្គាល់គ្នាខ្លះក៏យើងមិនបានស្គាល់ណាយើងណែនាំស្គាល់តែបន្តិចទេឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរឬក៏អាចថាខ្ញុំណែនាំជិ นั่นแหละอึ้งอาจติ๊กๆมาบ้านอึ้งมาปีหน้าให้ช่วยบ่าตะปนังก็บ้านนะบ่าได้ซาយើងมีการพิพากษาสิจําเปไปประตอบจังยิงสกัวគ្នាจังก็ละอได้บ่าให้สัตว์แต่ในក្នុងครัวซาแต่1เด้บ่าอึ้งอาจจะส่งเลิกทางมาจับเตะบ่าอาจส่งจับนามมนต์แต่ม่องบ่าทางกรมการงานสํานักงานจัดการท้องถิ่นบ่าจะส่งเจิ้ง บ่ามุ่นจับดำยิ่งเคยเนี่ยโลกพี่จันทร์พี่รุ่งนั่นเลยก็มาพี่ไอ้ออกก็เลิกได้ก็มันกายสมเจิญบ่
lục phi rôm hàng ngày thế bông lực đại sư cúng hết mà miền ca và chẳng nhom mà xong chẳng biết chỗ phù minh bông phôn được ngọc kia nhé nhom cho một chồng số phá mình chồng tài thế thì nhom chỉ một lực mà cúng mình anh cả còn tham chiết mà xong mà cún mà cho hội mình này lắm. ខ្ញុំបានជួយសូមជម្រាបសួរខ្ញុំប្រាំងនៅខាងសមាគមបណ្ដាការសកលនំតងជាតិប្រចាំការនៅអភិការនៅភ្នំពេញសូមអរគុណ lục cú ơi xin phê thế lục cú bà sân chim mình nè ai quạt bao ai rùa mò đấy chăng làm ra xin phê thế này với thầy bà sông mò cún chăng bà này nằm bên này hai mình nhóm sông mò cún tầm mò lục lên hối tầm mò lục lên ra bà đừng biết là អត់ទេតែដាក់នៅក្នុងជួងគ្នាតែម្ដងទៅបងអឺពេញគេណាអរគុណលោកអាចារ្យបាទបាទហើយលោកខំសុងគាត់ធ្វើការប្រចាំការនៅខេត្តសៀមរាបលោកឈោមគក់គាត់អ្នកនៅខេត្តសៀមរាបដែរបាទលោកមៃលីគាត់ជាអ្នកសម្របសម្រួលគម្រោង EU គាត់មានមូលដ្ឋាននៅភ្នំពេញបាទហើយលោកមកទៀតអស់ហើយលួងផាណែតបាទលោកលួងផាណែតគាត់នៅខាងកំពង់ធំដែរហើយលោកមនមករាគាត់ធ្វើការនៅខេត្តកំពង់ឆ្នាំងហើយលោកយ៉ាតស៊ីធឿនគាត់ក៏ធ្វើការនៅខេត្តកំពង់ឆ្នាំងនឹងដែរ បាទហើយលោកអឹងវុធីគាត់ជាបុគ្គលិកឯកណ្ណនៅភ្នំពេញដែរប៉ុន្តែគាត់ផ្នែកមួយគេហៅថាអ្នកសម្របសម្រួលក្នុងការមន្ត្រីសម្រាប់មន្ត្រីអភិវឌ្ឍសហជីវិតម្លៃឬក៏អភិវឌ្ឍជំនួយរបស់សហគមន៍ចឹងតិចតិចពលលនពួកអីផ្សេងៗដែលមានសហគមន៍នឹងបានជួបគាត់ដើម្បីធ្វើម៉េចកែលម្អផែនការជំនួយនេះសម្រាប់ចប់ថ្ងៃមុខបាទខ្ញុំសូមណែនាំប៉ុណ្្នឹងទៅ សម្រាប់អភិបាលបាទហើយសូមអង្គការដៃគូយើងផ្សេងទៀតនៃកសិករពូមីងដែលជាប្រធានអភិបាលហ្នឹងក៏ជាក្រុមសាស្ត្របាលអភិបាលហ្នឹងមានមកពីខេត្តកំពង់ធំខេត្តកំពង់ឆ្នាំងបាទហើយគាត់បានចូលរួមនឹងដែរហើយជាពិសេសក្រុមសាស្ត្របាលផ្សេងៗទៀតបាទសូមបន្តទៀតលោកខ្ញុំមានបាទប៉ុណ្្នឹងឯងចឹងបាទសូមអរគុណច្រើនបងសុផលដែលអភិបាលបានចែកចម្លែកអំពីជួយណែនាំណាអ្នកនាងចូលរួមទាំងអស់ បាទអញ្ចឹងជាបន្តអាចសូមរំជើញអង្គការដៃគូបាទអាចសូមជាពិសេសសមាជិកកម្ពុជាដែរនឹងអាចជួយណែនាំបាទបាទសូមជម្រាបសួរអំពូបងដែលមានវត្តមាននៅថ្ងៃនេះក្នុងការចូលរួមប្រជុំជាមួយនឹងអង្គការដៃគូខ្ញុំបាទឈ្មោះសុកសុជាតជាលេខាប្រតិបត្តិរបស់បណ្ដាញកសិករទឹកហៅកាត់ FWN ដែលមានទីស្ថានការនៅក្នុងខេត្តកំពង់ធំបាទជឿន chị đây ai chui này nón không miền mà nè mau mi MWN sờ đọc tới lươn chị nói than FWN miền đặc trưng môi tây phú phù đại gia tài sản chất quạt xây thiện năng quạt bị chấn quạt miền cầm đất làm cà phê đại du mới chấn á bà chẳng là không mua tô không đầm nang ở FWN ok chưa nhờ bọn trẻ bị comment như ngoài chung ấy bè chim nhập xuống nhưng mà sau một số phép hai tờ số phép bạn ấy khi em trên youtube là bạn này ông ca scam thiết đồng bệnh phải vọt hay hay cả thay đi hay dân có chia sẻ mà chất Cambodia hay rồi bạn cho rúm hay những ổ côn nẹ sử dụng bạn
đó cả ở khi em đi đến chỗ chạy lệ nên nó phát hiện bắt tỏ ở cùng anh xong một con trán mong bà chị vật tỏ mong cả ai hãy ổ mà hoặc là một số con bóng nó riêng trong trang kỳ rôm và thì có lực có hãy ai ổ và những căn cũng đúng bạn ở quân trán không bạn bạn xung bạn to bạn anh chịu phó rộng bạn mình làm bạn bạn chuẩn bị xua bóng chuẩn bị xua bóng sập hết một nướng năng lục lục xây thẳng đó khi ông bác mua mình lốt chỉ nét sống rộp tùm rùa bằng đa anh cả sẽ cầm nâng tắc nơi về tất cả này ông cầm mình rất thảo bác đây bị cầm chia để dừng hai cách tha anh chịu phó rộng quân bạn ở quân tràn chẳng bà dương cũng miên khang cầm dụ chốn bạn dương chơi chơi luôn đá và chẳng ai xông dương nàng non tìm mất khang dụ chốn dương bạn một lần dương chấp là một tổ cầm thì dương được một tiền bạn và chẳng xông chơi bạn ở chuẩn bị số nhóm bon sầm phố ជាប្រធានបណ្ដាយុវជនអេហ្វអិនអិនបាទអរគុណបាទបាទអរគុណច្រើនអញ្ចឹងសរុបជារួមគឺថាយើងមានការជួយចូលរួមខាងមេដឹកនាំកសិករបាទក៏ដូចជា đồng nang dù bị chôn và nang dù bị chôn nang ca sinh công sĩ vơ cái đôi chi nẹp bẹp con nè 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 anh chơi châu luôn được nông cam thị bà dương bạc nè chia sẻ rộp dương miên nẹp châu luôn trong màn hà sẵn nẹp bà nhưng mà toàn màn lý bằng này nhưng sẻ rộp bà hai bằng nâng bà ở quân tràn xâm rạp ca châu luôn đọc phó phó được nông cam thị dương nè chi bằng to anh nhạt ở khi ca bọt bằng hàn chun nữa ông chúng mua ao lục sợi Pauline Buffer Buffer và quạt chì nè đầm mang thì ca nơi Saban muối chẳng hạn là FFF thì chì Saban tổng đọc đồ là Preacher nâng cả sĩ cắm và chung quanh tẹo tông riêng dụ tình nghĩa ca dân cục quân phòng hơn đi và chân khiêm sông an nhát an chun là bọt bằng hai rồi bọt quát đó là nẹt châu rùm tầng óc đôi chị ai tham gia sự mất để tập trung tập sơn là cặp sách to tam giờ tập qua Facebook rồi bọt ai phần ăn và chân chân tình mũi nhưng chưa tha lúc được say ông phu minh bong tầng óc đôi chị ôn ôn gì dù bị chun dương ban đăng hỏi tha hay chỉ nào mà chuẩn luôn á, bạn qua thà ta FF nâng chị ấy, bà chẳng cứ chị phiền chị đại cung mui bên này chị bản đan càng mui đại cả làng đào cà phê cà rum kia miền còn nó miền ông ca miền FAO bà chị ông ca biên cả cam rồi bọn ông ca sắp chỉ chết bà miền miền IIED như chị ông ca mùi đá hay miền IUCN cái đôi chị agriculture là được nông nặng đại bà chắc chị sa ban tầng nắng cứ quạt ban tụi đá mừng ca chị sa ban ông đã chị mùi mình ai những ca khi ông đã chị mùi đạt phơi cá tẹt tôn tầng nâng ông ca nẹp bẩn lết ông ca đạt phơi cá tẹt tôn rừng play chơi cái đôi chị sạ chip được sầm quan cá gì co cái đôi chị chun chia đam bị tạch đại là đau tần lơ rừng cá gì cam được play chơi ngay bà hay tịch pí cứ FF nó kêu tha thôi lắm nhưng cô nó phải ro nó cũng cao bằng rừng còn đôi chị cao đo làm lá còn đo cả sĩ co còn đo nẹt phần lết còn đôi chị nẹt đẹp phơi cao đẹp tông rừng bơi chơi rùm tiếng sợi dây dù chun nâng chun chia đam hiện tách đài phụ quạt tiếng nâng cứ sắp ta chia tu on sầm khăn nó nâng ca phơi áo miên ca bạc đô ca prapu là nên là tiếp phun tận nâng ca prapu là ca xiết còn đôi chị thôi áo chỉ tiếp nâng ca rùm nâng bạc quạt nâng ban và xa lại và chân muốn tiết ba hai thì dương flop lư dương nam hai ấy này có ban flop đăng off neta ta vậy tới chỉ ca prapu ca xiết được còn ca prapu ca xiết chiều vậy chân lực lượng này cứ dương đăng hay tha chặt tăng pi
mình nuôi chập đàm cây chân này nó che cây chân này là tập hợp cả cam rồi chỉ phần lợn tùng nênh rồi có biên xây xây không kiêng không trung trì thầm nắng dương khơi thả phương ở miền ca bình pool là phải là ca nắng miền ca ca là ứng ca miền là ứng hai sọp bê chủ muốn khi nông đài nó kinh nom ao miền ca lập đầu nơi xây thành lập tiếp nông bị phục lộ và chân dương mà xoay vô đường off lia mới thả tá ở quay tới chỉ ca lập đầu xây thành lập tiếp nè và miền đây tham bạch chân nông nông dương miền chúng nói bí sùng khánh và sùng tốt bây sùng khánh đại dân ai mới khởi bán từ thà thì muối nông viên là miền ca phạc đô nơi xây tàu nào phía vì thu hòa miền ca ca lăng nơi cầm phút tập sầm một miền là cầm đau lăng cầm đau lăng ca lăng chân thu hòa tập sầm một đứng cư ca lăng nế và chân chỉ ca và thôi thà muối đo sạc cúm đại quạt nó rút nơ mình là một câu hai này phây muối đo sạc cúm đại quạt rút nơ chất nằm bọn mòn sầm một hay đại vụ quạt cầm phung tay thừa bạn mong đầy quát đi có thừa bạc quạt là ca rô si bạc quạt là mò chân châm chỉ vật bạc quạt mà vua tha cả nà tập sầm một vị trí chô tôi nâng đầy cả dịch cam đầy dân tơ chân thừa ao là ca bạc quạt bạc cam phò cả dịch cam nước mình ai thừa bán đi có bị thoi chỗ tí pí để tôn tôi nâng ca phạc đô là đời ca đầy dân tay này dây sầm mai ca là đời tiếng đó nè và chân khuyên tha để to rừng cho một sông rồi đâu xa đôi chuyện đầu trắng ở đôi kia tê ở đôi bình môn lấy mình cao phạm đấu và ai tha xây to là phía về cả xe để chị ăn người mau môn cao của nó và ai giờ cụ đang sử dụng nâng những khuyên trọng cao lăng chỉ nhục nhu và ai mùi tiết cư tự on đi hơi đã sự ở miền phòng bị ba nó lùng ba tự đó là ca sư cả dịch cảm thằng ai thấy để chị ở thì phun tự đó ca rút nơi được bỏ cả dịch cổ tỷ bảy đã tôn từ năng lượng ca cao lan là cụ thông mình chia từng nhỏ và chân như khơi tha nơi tu tiên bị phục lâu từ đôi chân là gì những chuyện sách khi ta cụ thông mình chia mà chừng luôn nâng ban cao lan đôi chân tập chừng luôn cho chút và khơi tha cao lan chỉ những nhỏ và mùi tiết đá bây giờ mưa thắp tá casico được coi như từ off niên nâng này như ai bị dột và trang được coi ai sầm rock luôn từ năng ca phải pro ca xiêm nhằng mạch đài chúng dân thương tha casico nâng sạc cung mù tha nâng còn nâng hơi nâng cầm bông sầm rock luôn từ nâng ca pra pro ca xin đi ai ngày buổi tiết kia tha phụ quan nâng có ai châu luôn chuẩn mai dân sầm khăn phong đái nâng không cái càng ngày nâng cứ không ca pra pro ca xin nâng chỉ mui từ nâng ca ăn vọt nơi và chạy cái tết cả dịch cam bọc đòi như là nọc hiếp rồi đôi chia phụ quan ai chui đam đam chơi bần thèm chui đam đam chơi lang vinh hay cắt mình thôi cà pra pra nơi xa là thiết được các cam kết tương lai đã phơi ao miền ca bồng kia nơi cà báo nữa cái đôi chỉ cà bồng pool tại đó phải dạng cá nừng mùi tiết thà ta cà gì có miền sạt khăn dạng mạch nông ca phải dùng được trang cà pra pro cà xịt và tất cả có còn miền tu đơn ti dạng mạch đại nông nừng và ấy sầm khăn dạng nào và chúng cứ chỉ tu tới những đăng hái đôi đại lộ bậc thiền sợi bậc thiền cùng sáu ba rồi dùng ai phần ấn còn ban chẳng lấy hai tha ca prapu ca thiền vị chia adipol yang khang tập đo ca run nơi tập đôi chia ca bọc một robot trên trăm chỉ vật robot cả sĩ cổ và chúng cả sĩ cổ cứ chỉ tu on mới tầm khăn đại phơi ao bảy hà tầng on nâng cứ miền ca phật đô miền này tha miền tiếp vì rừng mình là ó tới chỉ rừng là ó và phần tai chẳng nào phụ quát trời miền ca con trò bị rọt thập bị ba phong đái đại rừng sầm khăn bấy đại cù bị chà ná và tìm mũi cứ quát sực từ tu ba nơi đấy và chân cứ những thời cảm cảm toàn tầm miền đầy chân cảm con mình đẹp nét ra ca sực từ tu ba nơi căn cặp đầy lì thì pí như đã tôn và dương nhiên đầy hai đã tôn trời miền tuần năm mây bị nhiều người phân long là càng nghe cả dịch cam được ai đồng bấy phơi ao một đồ bò một con nắng bàn dùng vải như mình là nó nạp thịt thì bấy đã toàn tận năng cả dịch co cua bàn châu ru một con ong ca phơi cái đây xong rồi chết đã toàn tận năng cả dịch co và bàn nước chi chấm nó sủng khăn sủng khán này cả dịch co cua đã treo bàn quan tro thì nó tham bị bám mùi tiết dương ai
pin nhật mơ từ lời cái việc phía sau là chiết đây bị cà phê phù là cà chiết và chẳng nó tin ní cứ đại dương giải thác khốp nắng hay là lâu nó khốp 26 khốp 20 khốp mà phải phải ám nhưng mà thôi hỏi nó chẳng nên có rọt nâng thôi của ông ca thậm chí nâng hiệp cho mà miền khốp tìm hợp lý của mũi và chẳng cùng một rốt nâng rốt tham bị báo và quạt nâng chú kia nâng bay thuốc đây dùm lại chất ông bị ca phai phu cắt thiết đây bị ai chạy tôn nâng cắt cao một bề chứ hay chẳng thấy dương nâng băng tha của quạt nâng đạp nở vay để cắt có trời cá nâng dồn vì ở vay đây nâng cắt có thuốc ba nâng nâng cao bởi dụng được trang nâng ca phai phu cắt thiết và đi khi chi sau này sẽ lạc đồ pra pro ca xin lực tìm một phần mũi phần trăm cho năm phía con phần mũi nữa và nó vừa là nơi khai đọc mũi nữa nơi của tiền lễ khi tạo bóng sẽ phải ảnh đăng của mình và chẳng dương tờ off ní và dương cầm bông tờ mơ ca bị phía xa cho ông đã chiếc đây bị ca pra pro ca xin này và chẳng được ngày này ấy dương cầm bông tài vì phía xa cái này bị bà nhà nắng hay dương cầm bông tha xâm lên được bao nhiêu và đồng ban châu đông chấm nai đồng ban lưu tận đoan nghệ sẽ xâm đại chất này cùng hiểu bài lên pi ca pra pro ca xịn nâng và tu chiết và vì phục lộ ngắt công phu tận đá trung bình và trung chọn những lái ní chọn bị chạy tha và tung ní và tung này ní cứ ta công phu là thu tận đá trung bình bị phục lộ và vì này ta nơi bà tế nát và dương thôi dụng tình yêu càng đáy chẳng nọc bê là đo kịch bị chùm nâng to thôi dụng tình yêu càng đáy chia sẻ nhà mũi trong chìm hiệp chùm ta đo nẹ xảy ra chất này cũng đủ bài khá dương cầm phung khó mới ca xảy ra chất bọc phụ quát tệ tôn tình ca pra phô ca thiệt chẳng nằm băng tha phụ quát nâng đạp bình chú là rô qua nhà ha đai cả dịch cô cầm phung chú bà tế rô ở địa phố bị ca ra phù ca xin ní nằm bay đó sài đặt một chỗ chụp này cùng một bài mũi nằm bay đó sài một con trô và thôi ai xem biết và xa là và chẳng như tha nhưng khơi như nơi nắng nơi tình áp tình áp nhưng bàn bà sẽ nhà phần này nắng bà đại chia sẻ nhà tha dương cầm phùng này khóa mơ lưu ca dùm lại chất năng và chẳng cứ cái lại mít cứ gì nhà nên như trong bậc hai tha trong tha phụ quát nên mình đang làm là chất này cùng nhiều bài nắng và phụ kế cô trời thì trong luôn chỉ một cả con ca phương là chất nữa làm mỗi để tại tôn bạch lý và phụ quát từ control đo cả gì con nữa và ở miền tùng loa từ tu ban nơi đài tha tùng loa thì con tu ban phao bị thong chiết hay còn ai miền mặt phía tùng loa từ nâng cao ra pro cả thiết mối tiếp cứ đa tầm khăn nhất cứ tha nhận sản xuất chất này cùng nhiều bài quất cũng đã ao tầm lãi càng nhiều bằng cả thì cố và là nè chia phần lật đã nè chia phần lật đã chỉ nè phần lật sự biếng ha đã chỉ nè mở thai phục hành đây nó đã chia về đẹp rồi sự biếng ha và đã nè chỉ chăm hình phục lô và nước vị chi chuẩn nói tầm khăn và đã cả thì cố quất toàn bàn phứ bàn châu rung chừng này và bà đó là sự mặt các dịch co bia gì dương chỉ vì sao bị Campuchia dương phong đá có ai prap nhà phương đây dùng bản chất được chỉ mới được non on đã chết tha dương cầm phung khloa mờ được chứ nãy first cam phiêu ba lỗ hay first cam phiêu ở lớn nít đầm bay anh cốt dương được học nè bà chân nít chỉ bắt bằng hai bao lô sợi pol ba nhóm sôm anh nhát chúng luôn một cái quát sôm bằng hai chun và còn nắng và và chân đời xa tha như tình nghĩa cá như dương phơ chẳng tên chẳng hai đời xa quát chân quát lại châu ban cửa lục cam bình thị tự ngọt tề chân dương nguyên bọt bằng hai đồng mệnh an chung chung lục quát bà ở quân tráng chân trực cách bằng to an ninh nhạc anh em bác xôm an ninh nhạc cửa chơi lục xong giúp phía bà chị hình dụng phần bát này ông ca ế tí bà anh chơi với ca trai lệ nơi cũng đã được đám rồi bỏ ông ca sinh phun xì vỡ chỉ bị xếp bỏ ông ca FT tại một đón trong quên tình năng ca trai to tình năng còn làm được cả xếp bà chúng dùng chơi và ở con trang bóng lớn thầy
chương trình bà thăm sông chương trình xuân năng sông rộng đào ở lô đất xây đại chi nội dụng như chia ca năng sầm nàng sạc cung đôi chia cả sco cầm dụng chân năng ông cả đại cụ bảo dương cả chùa rùm cầm thì chạy lệ bằng sao nơi cả chùa rùm chấm này trong cả bài phụ cả thiết lực nông cầm thì ngày nít hay khi ai anh nhà chạy xe slide bằng hàng tích bàn đấy bằng đến bạn chân nhầm chỗ share screen. Ok. Bạn khơi nhầm share thế? Bạn khơi nhầm khơi. Khơi nhé, dạ. Khi mình phê lọc 5 nhật tí, tam schedule hay con bóng lớn. Bạn chúng chia đồng bộ những sông chủ nghiệp chuyên đào nẹt chuồng rùm thằng ngọc hai ông ca ấy đi dương chi ông ca không sốc đại dương thừa càng nghe mình đọc lại cầm rái hai dương chuồng rùm chậm lại được không cả vì vọt không sông cùng bao dương bà hai chân đi chia rùm bỏ ấy đi dương miền cam thì bảy thông thống đại dương còn cả này chịu kiếp năng son sọc biến hai dương thừa càng nghe đường ca đặt rục rong thừa thiên làm chiết năng bảy than cái đôi chia ca còn cái làm bài cách năng agenda nơi còn cái nghề năng chẳng chỉ rút dương năng với ca cùng rừng mặt hiệp tận đó phụ quản ta ở FD dương miền thành ca dự xa nhà mấy khác nơi còn ca chưa rút ca tại phụ cát thiệt chẳng dùng tam ở bảo sao cái đôi chia ca nghe là bảo FD để dương thứ ca nghe nơi còn này xạ cúng thông tin thẩm chuyện nít cứ dương chấm lên đi đọc bay này đi SDG đại hoạt bao gồm đòi chế độ tiếp cứ tiện tàu năng climate change action và tiện tàu năng chấn hàng ca dùng sao bao dương co room chậm lại được không SDG cái đôi chia CSDG bao dương được không này cụ đại tỷ đọc bay năng đại và tiện tàu cả đại biểu cắt tiền nhâm sông bằng hai thang được không AFD cứ dương nhân cảm thì pi đại vì align nhé được không ca chưa room chậm lại cả phần đầu cắt thiết cứ tìm mối cảm thì thường thường làm chuyện bằng bài than là dùng vừa càng nghe từ lời chúng mối đang sạc cùng với chơi sạc cùng tầm bằng cà phê thòm chiết sạc cùng để sát rồi chỉ eco tê chó đại dương vùng rừng smart phía quát âm pi cái càng nghe áp rẻ cà phê thường thường thòm chiết nâng quan chỉ về trong đó ở xa làm hai phần này nick cứ phần này cả hai mitigate cắt bằng thoi cả phần đầu cắt thiết là mitigation nhưng thưa các bạn, nè, nhưng thưa các đam đoàn chơi lòng mình, nhưng thưa các áp rẻ thân thiên phải chờ, nhưng thưa các nghe co sang, smart tập hiệp đo giảm cúng, lực nông ca chua rum chậm này ca cà phê, ca áp rẻ ca đậm đó hay năng, ao cốt ban dừa, ao cốt ban compliance chủ mùi năng, phép bẹp con thế, rồi biển, phải chơi chủ mùi năng ca luôn đấy, phải chơi chủ mùi năng ca phải chịu cắt thiệt. Rồi dừng đang hay tha bà ớt bây chớ cứ ca bà rùa cắt thiết biên những ca lăng khẳng hay xâm nút xưa là hát ấy bàn chìa bì môn chá chá dương bồ ràng bị đam tha ớt sở miền chẳng sóc tập chấm nôn đọc chân năng ca lăng mặt đò rèn xưa đấy buôn vẻm chân năng ca lăng mặt đò con tay mà trong tu sử vật trong khối nít ca lăng sơ rinh rò chân năng nơi ca bì chìa dương tăng bì bì bòn cùng buôn má kết sân á dương áp phách làm mệnh tên và rộng liên là đại trị phó tạp phó và một lãnh thân thiên tầng hệ thần đại dân dân phôn tầng cao rộng nơi hay đến tệ tầng các sản phẩm và dưới nước tư ọc trang hay chân phí phôn đọc bi đọc bay đọc ấy nâng cứ tập trầm nôn chốt như sơ riêng rồi chân nắm hay bà đọc phí phôn đọc bán nâng cứ climate change cứ cứ đáng xung hụt đạch tập ọc tập là hô mà đọc là dương miên ca tạp phó làm mệnh tên hát em chỉ cắt lang được xa tái cứ bắt bóng phải chờ đại dương tiên sẩm mấy ca mỗi cứ cái nào up play cứ cắt thiết hay nâng cái hay ca comply ăn được non sạc con nó cứ bị bật bị ập lầm nằng này bị ập để xả ba lầm nằng chân play chơi cứ bị chui đó ca để xả lầm nằng này thòm chết đám chơi bị bật ca oxygen ai cắt thiết miền lầm nằng hai việc sử dụng nơi Usman Carbonic, Usman Pol, châu Bombay, bồng lai, tất cả cam, tạm dạy để xử mấy giảm dụng và đạt tất,
phơi ao sọc thì phải chơi đám chơi được cả là dịch lượng loạn vận tải bia bóng ra nơi cho bom sập nơi ai cắt thiết năng tật chết hay năng phơi ao tiền toàn là lục đời vận tải bị áp lấy chơi cứ phơi ao ai cắt thiết lại thua là sao bị áp lầm nặng môi bụng môi pì và môi bụng đằng sau thì sầu môi vậy bà chẳng là sao ta bị môn phơi chơi tràn tư tang sạc con lô đi tràn phơi ao lầm nặng nơi thom chết là o phải giá cả là o chẳng vì ập miền cà tre tru ấy đôi trả lời thế mà ta lấy đến prey chơi vì o nên là sao ta pi u da ho thay vì muốn pram cà xê dương pram chẳng biết thơm đằng lọ mà ta và xin chỉ phải chơi o sau pi xưa thả đi pram làm polycarb làng làng chứ là nẹt sâu vô nẹt bằng bay nó bị tịch từ từ vừa ao cà xê nó bị cà ta cái loại này cà xê nó bị bằng vì thôi ao bắt qua từ đó cà rùn này chỉ bị bằng giờ chia sẻ cứ cà rùn này bọc xịp rốt vì sai cắt cam vì sai stir cho vì sai tầng ở và chia sẻ cứ vừa ở ba quả tạo sự kết mà dùng cả đường này chẳng cam vị thi thân thiên thầm chuyện tại than ấy cứ ông kf đi dùng bàn sử dụng luôn dùng thứ thứ mấy ao bằng can cả đám đốt đại không bị chăm dùng thứ cả đám đốt câu chơi người có play chơi làm với chỉ muốn đang sạc cùng bao giờ này không càng ngày thay cùng thôi bao giờ đi chẳng dùng miền cả đám đốt dùng miền cả cái này đại dùng thứ càng ngày chơi làm chỉ muốn phục hoạt là xa tái vì bẹp bọn khí như chúng mùi nắng cả tài vừa cắt thịt. Hay cam bị thi tìm bỏ dưỡng cứ dưỡng thư chúng mùi nắng này lưu cầm phụ chỉ phép nắng xong sọc sọc điện. Nên thay dưỡng bằng xoam chúng mùi nắng này cắt sạc cam. Cắt sạc cam nó như thế giảm mạch là ba sân chia cắt sạc cam bỏ dưỡng mình bán kết cú ổng phí phát bạc bọn này cả tài vừa cắt thịt tế. Cả sự cam bao dưỡng cả là vợ cả sự cam bao dưỡng từ mình ai từ tụi bạn họ từng là họ là họ thì hết ấy đất xa tái tim mũi phụ qua tay tay kết cu ông pi họ bạc qua cả bạc ruột cả sĩ sân ta còn mình tập được con ót cả từ cả đám đông dẹp bên mình tập có thấy mình mua được than cả cận năng sân tim pi ta tập hết tôi nè ba vi ai à đặt mà đi tham vi ai cái đó từng là họ là hai dẹp bên cái vì muốn dùng thôi sau đó của mùi khe nhé sau đó muốn sau sao thực tăng nó vẫn tay ở lấy dân thật cấp tiết ha bỏ sân chia ra đồ cắt thiết rau cà đen nguồn được càng lan khẳng chân ta có thu cua ra tu nha đai vi ác bằng xoam ạc luôn nâng ui thọ ta tu bây khá cắt mất nơi phi khai chân là phi khai vì ác thư ao tất khuất công bàn là lò chân ạ nâng chưa chùm rơ mùi lò xâm rạp bằng xoam chúng mình đang cài đặt đồ cắt thịt. Bụi tầm nam được nghĩa bụi nam để thôn có thể đăng pi sao và đa nâng nâng bụi nâng đám bay quạt đam tới quạt từ tua bàn tần là phò can chân sát đôi nè đó này tần là phò bọc quạt bàn lõ hai quạt che tra tra tịnh đâu lưu chỉ chay cái tay hình tịnh bụi tao làm bay để quạt thử trong món quạt thử đăng ta cái đai cầm đai cái đai khăn quạt thử đăng tham món đi mình ai luôn mấy nông sẽ tần là phiệp cái đai khăn thế chúng biết trời miền thời cái đáy về thời trẻ hay có tới tất cả tất cả các quan ấy khác cái cua tầm miền các quan là đại thừa ao để xa làm đằng acacia làm bầy ao xuất hiện món virus lấy hay cho chín châu và lõ hay thừa trung giống mấy ao gì phát pi tắc lịch nhé mà thì mới cắt pi tắc lịch dần thì pi thời cắt pi cầm đại hay là sao tắc lịch lịch tầm nào hay đang nghe cái đáy cầm đợt nào chẳng qua cua tầm miền bị thi sát giờ thi sát này không cả thừa càng nghe nắng làm bầy ao sao hai chữ rơi phút mấy ba bây giờ mấy anh đang có chi vì bẹp con chủ mùi năng lương cả bằng xóm luôn nâng cả tài của các thiết không bị say cả đám đốc cả thư cả chỉ chăm sát cả đối chía cả thư cả sự phó lệ xe xe nâng không bị say cả sản bỏ dừng chẳng ông ca ê phát đi dân thư chỉ ruông chủ mùi năng sạc cùng cả sản cám chủ mùi năng cầm bảo lất đòi thư ca áo cột bàn đăng âm phí chấm nét đăng âm pi cà chia được tôi âm pi là biệt cà lợn rong âm pi biệt cà thái tôm là biệt cà của mùa phong đám bay ở quán những chim bên chim một tháng sầm nạp bằng xóm luôn cật cù không cà phải tập bạn bọc luôn được không cà tôi bị sai cả scam nít ao chia lại tôm chim mùi cà phải phụ cả tiền biết sầm khăn bao nhiêu ắt cật thế vì cứ tôi ở dưới nước bạc bóng khát cả khát bạc cả đôi chia pay về liền được không cà tôi bị sai cả scam hay tôi ao các sĩ con đã trình nhận thảo luận những các bạn thực chất gọi lên trong thứ của bà đã cháy khát hay cái bồng nồng nít kia chia sẻ khánh chân các sĩ con dương tầng ốc
Cả đôi chia nhẹ áp bọt xem xây tiết dưới tất cả kết cụ ông phí bộ mô lực thang này không ca bần xóm luôn chúng này đăng cạp đại của các thiết bản chẳng em đi dương miên cam bị thi phí nắng sầm rụi khoáng đồng bây ao các coi dương tầng ốc trong cụ đại dương tầng ốc còn kết chia mô lực thang này ta còn mình chúng này đăng chia mô lực thang này không cạp bần xóm và tôi ấy mốt còn tài kết ảnh nặng và tôi ấy mốt còn tài kết ảnh nặng làm bầy ấy làm bầy có thôi thế là tụi bạn là lật họ mà còn bà lên dân khơi này khi nông rụp hiện chẳng đi chia cam bị thi hay sao là pe bị giật lấy khi mọi bạn bằng hai người bật tràn thế đi chia cam bị thi đại dương bạn sầm ruồi luôn dương tạm chín năm nên dương trong improve thôi ở sao là bỏ cả khó rồi chia sạc cùng dương này không cao bằng xoam này cặp thôi này cặp đặt luôn cả thiết tạm dạng cả đập đó cả thứ cả sẽ cam này không cả chịu cắm thử ở quả nước miền tiếp thôn chuẩn bị nâng cao đại biểu các thiết hay nick chi tình này là ông ca em đi dương cầm tung nâng bàn thử chuẩn bị nâng sạc cung dương miền trồng xong dương miền trồng phần lợn dương miền sạc cung cả cam dương miền sạc cung bảy chư đại dương thôi tràn mình tên này không cầm tung thông mà hay dương biển của quả nước tận tam chút sạc này cam bị chi là bỏ em đi ba sân chi tháp ban dương ở miền chút sạc chẹt lẹt nực nong cá cùng rừng sạt thịt của chiên cá bẩn xoong chuẩn bị nực cá tại vụ cá xịt tiến dừng phơi tê dợ phơi lật thòi này chúng ta dừng bên dịch sạc chẹt lẹt sân và sân dừng ở miền mồ lột than nực nong nâng tê cứ dừng phơi tê cứ tay tay ở tập tụ bàn lật thòi này chiết sẽ cứ cá tại vụ cá xịt bẩn xoong luôn này chẳng trong cái khi miền bẩn nắng cá chạy lấy hai bên sân chiết bom on nè chú rùm cả score đôi chiên đại cụ bỏ dương miền trầm ngon trong verify để chạy hai đấy dương anh xa xuống địa bàn đối nít chỉ về tất cả dương chạy chạy hay trong sạp trong xua trong miền sầm nua dương chạy chạy như thế dương nó yên tụ và xa chiên đại sạp tại bọn hành trong bạc xong ọc quân bà xong ọc quân chán là lúc xong thực hiện bàn bài bàn chạy đồng lệ nơi được sang đôi chiên cam hiệp robot FD và ca tệ tôn tận năng ca bẩn xám tận năng ca phải phụ cá siết đối với ca cắt bẩn thòi nhé ca từ thường mình ca phải phụ cá siết phong này và xong ở con trán và xem là trên lệ là bảo bị sao đối với cam vị thi năng được sang đo miền thành đấy năng miền sản phẩm khăn đấy và những cơm tha nè cho luôn tận ở đối với phải mất phải chỉ ban trip can để cho bạn thay tiết tệ tôn tận năng ca nghe được bọn ca sử dụng sĩ vơ là dương phương ca cho luôn chúng ta giang sạc cam và nước nông ca phương ao sạc cung quạt miền sản phẩm đập hiếp ai bằng xoa ban tầng nâng ca bạc đồ ca xếp cơ đôi chi cho luôn chúng ta tầng ọc nê nước nông ca cắt bằng thòi phương ao miền ca bạc đồ ca xếp cơ phương miền ca bằng bộ nơi phục hành đầy bỏ dương này và chúng ta cũng chán hay person bảo miền sầm nu ấy chúng ta để xa chúng nó sau pel đấy chúng ai ta sầm ba bậc ca chun đó là nè châu rúm ai sù bàn mà chúng sầm ai pin nè cơ bản nè ba ai sầm pin nè cho ba person chỉ miền mà sầm chơi cụ bán lên live mở được trong Facebook app anh ấy cho lúc này mình xung lưu bạn ok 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 và ta đã tiếp chẳng chỉ vật to nhưng mà sắp mùi tiếp việc mình nhưng mà mình nhận tiếp và chẳng được bỏ hỏi lộc đàn ăn chớt tại đời xa quạt bàn trên châu rùm đọc tòa thế tại quạt bàn nhà bọn mình hai người bọc quạt mà đọc công ca nghe bà dưỡng làm bạch phơi ca trai đồng lệ nét bằng hai chúng luôn quạt và lúc đàn ăn chớ quạt kỳ chi
chia sẻ bạc cô và đôi chia những người sống máy người ta cứ chia cảm ơn chun đại qua phơi cá tệ tôn tận năng dương cầm bông khloa mơ năng ai hay quát nơi bị con bò bị IUCN say bài cho ai sang sai bong sốt kẹt của đàn nắng của sự mà chụp vào IUCN nhé và chẳng ai chỉ vật to nhưng dùng đồng chơi lục ăn một thí còn đang phơi bọt bằng hàng chụp mua lục tan ăn chơi và hello everyone. Hello everyone, and thank you for having me. I'm really happy to be here with you. Tập tới miền chiêm sơn nam mai nông thôn ngã cần thay so tụt tụt phết chẳng nhom chia riêng bị dậy tơ tan nắng đầm bầy ỏi bom ôn đại quạt tụ bạc nông ca mớ ai đăng thà tao với phát được quạt nên thời càng hàng chu và học tập làm xong chơi bóng. Hello everyone and thank you for having me. I'm really happy to be here with you. My name is Stan Asher. I'm an artist and a social treasurer. Dan Archer, I got chia sẻ bạc con, chia nhập vào nhà ca làm đầu tư vốn. I got hôm nay con ông ti công sở neo chia ti cái lái đại ông ca sạp chia chiết, ai năng chia cái lái đại ở bậc ca sản khăn khăn xem xem chiết cát lớn, làm bay bậc ca nơi nào cốt nơi phục hành đời gì. Got ban chia yếm chân ai về về trao nơi con ông ca thôi đừng nào tạm tiền xem xem được chia Philippines, India, Nepal, Indonesia. Và ơi quạt ban đăng tha dương nguyên tụ mẹ tụ nón kia chỉ mùi kia tầng óc chỉ tụ tới quạt ban chia riêng hàng dưới nó cứ tam dạng càng mọc quạt all over the world have such an essential role to play and this is why có thời ca lơ ca pra pru mà ra mà rùa ca sĩ kia nó cứ tăng chân nam tỷ phòn mà tỷ phòn máu hay còn chưa chạy tha cả sĩ co tụ tiền phục lộ nâng miền tồn tỷ sẵn khăn cả nông ca châu ruồng tại chỉ mùa hai mối thôi ở quạt tịch riêng nơi con ông ca thơ ca nghe lực rộng bầm ràng đồ ca sĩ này ca nghe là bác quạt nó cứ để dễ dòng phí ca bắt đo lòng ná đo mà lúc đơn sản phúng trục thết đảm bây khá là chỉ tụ ông này ca bạc đô bác quạt tự trang được phục lộ mà ca châu rùm rồi bó dương nơi con ông cùng rộng cứ để ai chui bắt đo ở mơ khơi và đo cả có tự trang phục lộ ដូច្នេះតួនាទីរបស់ពួកគេនឹងគឺសមិច្ចឲ្យទទួលបាននៅការទទួលស្គាល់មួយនិងការផ្ដល់តម្លៃដោយរដ្ឋាភិបាលនិងអ្នកជំនាញផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចគឺអវ៉ាដេណត់ក្រេងទូឌូអាបោតហើយខុសពីពាន់សន្ទុះខុសបោះយើងទាំងអស់គ្នានឹងពីកន្លែងផ្សេងៗទីទាំងពិភពលោកនឹងមកបរហាននៅក្នុងខុប25នឹងបាទបាទធ្វើរបៀបមិនបាទ It happened in Glasgow. One of my questions was okay, these leaders come together, but how do we bring the voices and the faces of people from all around the world to be there at the COP25 so that, you know, we have visible, we are heard, and that these people don't get heard. This is when this idea came to me. I decided I was going to be there. Rồi có cả sổ tụi trang phục lô công ty cái đây cũng có lưu công bán của các tiết bản ấy cứ có bác cao và các tiết tung dạ mối tầm nán ở nơi và đại miên rung một lúc con nhé tại nhà mô phí phục một kia thật ơ là lưu phục lô nâng ai tung chiếc nâng nâng khó hào nâng một bạc kia phục học hay trăm nâng làm bây trăm mê được ngon thì phục lục nâng và cái kia chia một số bài một The building of the COP25. Dương cục phong khoa mơ nâng cư
we are watching ba me dat nong phop lok trou tam nien tamnuol phop trou chpu jeung ot nie roi po tha puok ke nung chea tamnang oy jeung hai puok ke trou tae thveu sakamapheap nung oy srob tam jeung they represent us and they need to act accordingly hai kamnat nung keu samrap bachea chon nung khong ka prao prak yutthania ka khong srob nung tu tang phop lok nung khong propon sot sai chongkom na pe dae me dat nong nung kot chup chum khnie ba when world leaders gather. So I started this campaign, was a huge campaign reaching out all around the world. អញ្ចឹងយុទ្ធនាការហ្នឹងវាមានមនុស្សមកពីគ្រប់ប្រទេសទាំងអស់នៅលើពិភពលោកហ្នឹងដើម្បីកាន់តុងបាទកាន់តុងដែលមានរូបណែហ្នឹង some messages, really powerful messages attached to their images addressed to the global leaders. Huge campaign with many many partners from all around the world. And we started receiving thousands of messages. It was really powerful to see them coming through from all over the world. And here are just a few examples from Nepal, Bangladesh, the Philippines, and other places. Be the leaders. We need you to be global leaders. That means the leaders will lead the world, and the eyes of the world are on them. So to the global leaders, make our trust worthy. And all these messages of love, of despair, of fear, of hope were sent to the global leaders. We had 193 countries over there. In the world, there's 197 countries, so we almost got there. So after receiving all these messages, it was time to print the flag, so we did print it. Ba ni ke chi rup tong dae tamnang oy phnae chi a watching nang hai thoe ban bop pom dambei thoe ka ៀបចំនៅក្នុងយុទ្ធនាការដើម្បីឲ្យមេដឹកនាំហ្នឹងគាត់បានស្វែងយល់អំពីអ្វីដែលជាតម្រូវការរបស់ជាជននៅលើពិភពលោកហ្នឹងដែលកំពុងតែប្រឈមជាមួយនឹងបម្រែបម្រួលអាកាសធាតុបាទ which is well flag within the UN building ឯការនាំតុងហ្នឹងទៅម៉ាឌ្រីតហើយនឹងការបង្ហោះតុងហើយនឹងការដាក់តុងហ្នឹងនៅអាគារអង្គការសហជីវជាតិបាទដើម្បីឲ្យមេដឹកនាំធំធំគាត់បានលើកឃើញពីអ្វីដែលជាប្តីកង្វល់ហើយនឹងការធ្វើនៅតាមដងផ្លូវធំធំដែលមានប្រជាជនហើយជាកលាស់លានអ្នកបាទហើយជាមួយគ្នានឹងដែរយុវជនក៏បានធ្វើការចាប់តាមប្រើនិមិត្តសញ្ញាបាទនិមិត្តសញ្ញាផ្នែកហ្នឹងទៅលើបាតដៃរបស់ពួកគេ all over the world and in Madrid at that time and it's still being used with the message and the hashtag we are watching you and the youth here that you can see were within the UN building you know giving talks and being there every time delegates from all around the world would pass by with the eye and December saying, we are watching you. Be up to that responsibility you have. We're counting on you. Nowadays, this year, the flag has started traveling again. It started here in Geneva, Switzerland, which is the home of the United Nations. And it's very symbolic. March. បាទចឹងគឺនៅក្នុងឆ្នាំហ្នឹងសម្ដៅទិសចរបាទគឺគាត់បានចាប់ដើមពីក្រុងស៊ឺណែវឈ្មោះទៅខូប26ខូប26នៅទីក្រុងក្លាសកូចាប់ខូបអង់គ្លេសបាទនេះគឺការបោះហោះទុំហ្នឹងឯងhigh above the city it really ហើយរឿងមួយដែលត្រូវយល់គឺនៅពេលដែលទុំនឹងហោះខ្ពស់នៅលើទីក្រុងដែលមានព្រឹត្តិការណ៍អាកាសធាតុសំខាន់នោះគឺយើងអាចមើលឃើញបាទយើងអាចមើលឃើញនៅជុំវិញទីក្រុងនោះហើយអ្នកដែលធ្វើសេចក្តីសម្រេចចិត្តជោគជុំនៅទីនោះគឺធ្វើម៉េចឲ្យពួកគាត់បានឃើញហើយធ្វើការពិភាក្សាគ្នាជុំវិញអំពីអនាគតរបស់ភពផែនដីដែលយើងមិនអាចជំងឺកន្តើយបានបាទពួកគេថាកៅនៅពិភពលោក we are watching ដែលកំពុងតែស្រឡឹងមើលពួកគេបាទអ្នកតែថានៅពេលតែគាត់មើលឃើញទុំនោះគឺដូចជាអ្វីដែលយើងកំពុងតែមើលពួកគេចឹងបាទហើយសារព័ត៌មាននិងទូទួលផ្សេងផ្សេងបាទក៏បានធ្វើការពង្រីកសារនេះទៅដល់ថ្នាក់ទៅដល់ជាតិនិងអន្តរជាតិក្នុងទូទាំងពិភពលោក our future is so important and I'm really really happy that we're doing this together and thatហើយក៏សូមអរគុណចំពោះការចូលរួមនៅក្នុងគម្រោងហ្នឹងហើយសង្កត់ថាអ្វីដែលគាត់ធ្វើការបង្ហាញហ្នឹងវាពិតជាមានសារៈសំខាន់និងទទួលយកក៏ដូចជាទទួលនៅការសម្លេងរបស់យើងទាំងអស់ and I'm really excited to do this with you. Thank you again.
Và chẳng xong ở phần trán chẳng cụ lộc ngân tê nè đại bàn phơi ca bắt bằng hàng chụp nu lộc ngân an chờ đại chi cam chun vi a watching nhé như cùng lo mờ và chẳng nên chưa tha lộc lộc say ông phụ mình bong hóc nội con ổn nên chơi cho luôn được lòng nếp bài dân dô lái thả ta ấy cái vi a cứ gì luôn sống mái cứ chia cho tình ca muối đại dân phơi đầm bay lực cầm cua và cá rô đăng cá đôi chi chấm rôi như cá lực tự chết robot đó nhận đại sản phẩm chết và từ lời cá prapu cá xiên nắng quạt bàn tịch cu bị chàng ná nằng vô nơi cùng bò chi cá prui bà róm robot dương từng óc ni à ná đã châu được nông đồng mặt phai cá chân lỗ bò rồi bây giờ bạn đang này cho bây giờ thì chứng dòng mạch đá và bộ to bình bàn snap lục đàn ăn chế và chứng những cái tha bài chỉ bàn chưa bật thay máy chỉ bật thay máy chứng là dương ai chờ bộ to từ biểu bệ mũi tiết môn đường dương sầm ra mình tết hay bắt đầu máu dương năng bị kẹt xa cầm và còn tái môn tập đoàn năng cứ dương năng tu sơn à bị tự ô lấy muối và đa thật là đau cầm và đa thật là đau cầm chưa mọi dương để tôn mình năng lượng lượng cả dịch coi năng một ca và một ca thiết nữa và chúng mình đi ao vào chinh nè và như cái vùng lòm nè và chẳng ai xong mà tôi sẽ làm học ní chỉ tiếng phía tế và chỉ hôm nay mua này dùng tiền cá bài dùng cho những con bài đẹp chồng làm và chẳng xong cùng chơi người say đối với lại châu luôn nữa tôi sẽ làm học niệm mà OK, học quân trang và cùng làm ca cho chất tập đặc của sân hà này video clay muối đài và lật đài trong việc trốn mà là trong trai lệ âm pi ca cho luôn bao nhiêu trốn và nó không năng ca vừa ở từ xa lâu nữa và được có ca cắt bằng thoi từ cầm ao miền ca và từ ca siết và chưa bị sai từ ca can lang cầm đầu hành đây nữa ca can lang này xây tầm đẹp đôi chi ca phơi ao miền cùng hòn rai như nia ca lang và đôi chi tập chấm non cho chu và đang ngút sập là yêu hàng nè sao ta chạy đi po tận đâu ca luôn nè bỏ chỉ chúng tu tới chỉ biết xét như ta cả dịch con đang ai đến để ác lại phong tận năng càng như cả dịch cam ba chân môn năng dương bằng to tận đo là
cách bị phiền xa trong anh nhà xong để cho luôn nó ai nhưng xong ra đọc những tí sân và chẳng như ai xong ra đọc những tí hay xong tham mình bạn nhưng chạm tranh bị dùng như thế và chẳng à dừng đọc những tí cao dừng đường cho mình hay trong trường hợp chung tha trong ca nghĩa cứ nên chơi nhà lộn xây ông phụ mình rồi bọn tao nói nó cứ tha trôi tam khrom và dân vừa ca chỉ bày khrom và chân dân miền trong mùa mới là miền nẹt sầm nón rúa này dân đang để che ở phía phía xa cái này và tập thì dân cho sầm rác trong nó với trong nên đồng hàng chúng ta dân phía xa ta lơ sầm núi cả và chân ở khuôn chân ăn nhạt sầm sầm rác đậm tí mà sầm trên này.